Pare kami diri guys, no. Sa may ilang park. Dili sa may Zamboanga. Pero children's park nila. Alin pa man children's park, Paseo del Mar. Paseo del Mar. Tumalibot-libot ayaw. Sayang wala fountain, dili sa Maricel. Wala fountain. Wala show. Wala show. Ara. Pero may kuan gida. Their iconic Vinta. Ito. Design sa ila stage. Dulom karon na lang palapitan ta na. Their children's park. Ara. Dulom namin tani kung may mga suga. Para do ka makita ano bala ang beauty sa kung anek-anek din. And ara malagalam pa. Alas ano na, mga temprano pa man guys. Alas 8 pa man lang pasado. Nara. Their children's park. See. And then their stage. Ano mo yan? Tapos artificial grass. Nala, amazing. Look at that. Ay lang ang mga pulongkuan. Charan! Their stage. Vinta. Dali lang guys. Pesa natin. Correct. Tapos ano na diya o sa piya ka Porsche. Ari Ay hindi. Sakto sa obstacle. Do mga ga-bike na bala guys. Para salagdi ako. Saring overview sa ilang parke. Nami tahom baka muni-muni makalagaw-lagaw nakamodri guys. Kag may mga baligya man sa palibot. Tapos may mga bar, may mga ilimnan and everything. Maka paliwa-liwa nakamodri. So this is our first time to visit this beautiful place here in Zamboanga City. Correct, let's go everyone. Ay tsaka may kite festival man sila gali. Doon pareho sa Sipalay Birano Festival or Kite Festival. Shall we? Let's go! Dito na lang tamas lapit to. Sa may guard to pala. Tiyan mo dyan, pumakatuto sa ila. Balik ka sa ila. Di magpapati nagsasasabihin ng iba. Correct no. Ario. That's all everyone. Here's my Paseo del Mar. Bye.